Иҫегеҙгә төшөрәбеҙ, уҙған йыл аҙағында предприятие янында ҡар өҫтө һары төҫкә инеүгә, ҡырҡыу еҫкә күптәр зарланғанлыҡтан Сибай ҡалаһы хакимиәте башлығы Рөстәм Авзалов талабы буйынса заводтың киптереү ҡоралмалдары эшмәкәрлеген туҡтатҡайны. Әлеге ваҡытта унда элекке фильтрҙар таҙаланған. Шулай уҡ өҫтәмә таҙартыу ҡоралмалары ла урынлаштырылған. Быраулау реагенттары заводы тулы ҡеүәтенә эшләп тора. Уның эшмәкәрлеген күҙәтеү органдары ҡаты күҙәтеү аҫтында тота. Күптән түгел предприятие Силәбе өлкәһенең Мейес ҡалаһынан бер төркөм белгестәр саҡырылды. Завод етәкселеге менән осрашыуҙа белгестәр лигносульфанатты киптереүсе ҡорамалдарҙың эшен яҡшыртыу тураһында һүҙ алып барды. Артабан улар производство цехында булып, киләсәктә урынлаштырыласаҡ яңы һыу фильтрҙары проекттары өсөн кәрәкле үлсәмдәр систе. Будет происходить очистка пыли и газа по новым технологиям, новым процессам. Яңы технологиялар саң һәм газдарды таҙартыуға булышлыҡ итәсәк. Әле саҡырылған белгестәр бөтә нәмәне үлсәй һәм уның буйынса һыҙмалар һыҙа. Проекттар экспертиза һығымталарын әҙерләй. Таҙартыу ҡорамалдары һауаға сығарылған газдарды юҡ итеүгә көйләнгән. Бынан тыш еҫкә ҡаршы ла берәй көрәш сараһын күрәсәкбеҙ. Һүҙ алып барылған яңы һыу фильтры киптереү ҡорамалдарының береһенә яҡын арала уҡ ҡуйыласаҡ. Киләһе аҙнала етәкселек һәм саҡырылған белгестәр араһында килешеү төҙөлгәс тә уны ҡороуға әҙерлек башланасаҡ. Был тәңгәлдә эштәр тамамланһа, киптереү ҡоролмаһының икенсе сираты ла яңыртыласаҡ. Бында ла ошондай уҡ агрегат урын аласаҡ. Самая главная задача нашего приезда сюда. Сибай ҡалаһына килеүебеҙҙең төп маҡсаты завод ҡорамалдарының торошон баһалау. Шулай уҡ эшләп торған таҙартыу ҡорамаларының эшмәкәрлеген яҡшыртыу өсөн махсус саң таратыусы фильтрҙар урынлаштырыуы. Беҙҙеңсә, был иң оптималь вариант. Әлеге мәлдә заводта эшләп торған киптереү ҡорамалдарының фильтрҙарына өҫтәмә таҙартыу ҡоролмалары ҡуйыласаҡ. Яҡын арала сафҡа инәсәк яңы һыу фильтрҙары иһә саңдың, газдың әле һауаға ташланған миҡтарын күпкә аҙайтасаҡ. Дилбәр Султангилдина, Татьяна Огурцова, Руслан Кумышкулов, Любовь Карпова. Яңылыҡтар өсөн.